Adlis d wemyaru. Xemmeɣ mliḥ, nniɣ-as, i lecyux, i wakken ad ten-ɛiwneɣ deg lxedma-nsen. Adlis d wemyaru d tasgilt sɣur Malek Swagi. Azul fell-awen, s lferḥ d ameqqran ara nemlil did-wen deg umaṭṭaf n Radyu Suma. Tadwilt Adlis d umyaru, le livre et l'écrivain. Imi ara d-nini adlis d ameddakel, le livre est un bon ami. Imi ara d-nini leqraya d tagmat, la lecture est une amitié. Ad naf tudert-nneɣ d adlis, la vie est un livre, chaque nouveau jour est une nouvelle page qui s'ouvre. Donc ass-a, irza-d ɣur-neɣ Mass Ɛadel Idir, i ɣ-d-iwin adlis d amaynut, imi yesma Seg targit ɣer tilawt, anda d ammud yisefra i d-iffɣen, yeɛni, ussan-ayi. Ad k-d-iniɣ lɛeslama-k a Mass Idir Ɛadel. Azul fell-ak a gma Malek, tanemmirt ɣef tnubga, tanemmirt imi tefkiḍ tagnit akken ad iliɣ d inebgi-inek ass-a. Tanemmirt daɣen i la radio Soummam, ad d-iniɣ azul i wid i d-ismeḥsisen, ncallah ad nesɛeddi lewqat igerrzen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, donc ihi akka-yi, nkumaṣi-t i imsefliden aḥric-nneɣ amenzu, imi isemma Amek i d-tusiḍ ɣer tira, anda, yeɛni, tadwilt-inu bḍiɣ-tt f tlata iḥricen. Aḥric amenzu, semmaɣ-as Amek i d-tusiḍ ɣer tira, anda nesqerdec akk les débuts, amek i yekkumasi umyaru tira. Aḥric wis sin, c'est l'analyse, yeɛni s telqay, le contenu du livre, deg le début ama d la fin. U aḥric wis tlata, anda ara nehder f les projets i yesɛa ɣer zdat, akk d acu, yeɛni, d irrazen i yewwi, et cetera, et cetera. Donc, akken i d-nniɣ, ihi, aḥric-nneɣ amenzu, akken i d-nniɣ, amek i yekkumasi umyaru tira. Donc, deg le livre-ayi d agla-k imi tsemmaḍ Seg targit ɣer tilawt, akken i d-nniɣ d ammud yisefra, tsemmaḍ i yiman-ik anazday. Anazbay. Voilà. D acu yeɛni i d-tqesdeḍ deg yisem-ayi anazday? Anazbay, ma nebɣa ad t-id-nessegzi s tutlayt tarumit, ad d-nini résistant. Oui. Yeɛni d win i yettrizistin ɣef la culture-is, tsemma yettɛaraḍ i wakken ad tt-yesnerni, ixeddem, iqeddec fell-as i wakken ad tt-yesnerni ugar. Voilà, keččini yeɛni s yisefra i... S yisefra, voilà, s tsekla, akka. Anda i d-tenniḍ daɣen, tkumaṣiḍ tira asmi tesɛiḍ 17 iseggasen di leɛmer-ik. Naɛam. Anda deg l'âge-ayi, yeɛni, qlilit, yeɛni, les gens akka neɣ les jeunes akka-yi, i yessintéressin ɣer l'écriture. Amek, yeɛni, d acu i d sser, yeɛni, imi tḥubbeḍ akka tira deg l'âge-ayi? Ini ɛnan, tira, nekk asmi lliɣ d ameẓyan yakan, cuddeɣ aṭas ar tmaziɣt. D win i yellan yeɣra ugar n 10 iseggasen tamaziɣt di lakul. Annect-a d lḥaǧa tamenzut. Tis snat, asmi neɣɣar, ama di lycée neɣ di le CEM, nesɛa tutlayt n tmaziɣt, mi ara naru akka, ad naru afares s tira, neɣ ad naru tanfalit, ttafeɣ-d dakken ssebɣasen-iyi iselmaden-iw, ttaken-iyi-d afud, qqaren-iyi-d akk dakken tesɛiḍ tira n lɛali, tesɛiḍ les idées neɣ tiktiwin n lɛali. D annect-a i yi-ǧǧan cuddeɣ aṭas ar tira. Syin ɣer da ttkemmileɣ, ttaruɣ, ama d isefra akka, ama d tullisin. Donc d asebɣes-nni i yi-ǧǧan cuddeɣ ar tira. Rnu ɣur-s ayen yeɛnan tamedyazt, nekk cuddeɣ aṭas ar yimedyazen iqbayliyen. Lliɣ ttḥessiseɣ aṭas isefra neɣ tuɣac i yebnan ɣef usefru. D annect-a i yi-yewwin ɣer weḥric n tira. Anda telliḍ aussi d asdawan di tesdawit n Bgayet, yeɛni étudiant. Naɛam. D acu, en architecture. En architecture. Anda i d-qqaren l'architecture d livre, yeɛni d adlis, bla la poésie, elle ne fonctionne pas, l'architecture-ayi. Anda aussi le grand écrivain Victor Hugo, yenna-yas, l'architecture est le plus grand livre de l'humanité. Anda aussi llan wid i k-yeqqaren, l'architecture, c'est la mère de tous les arts. Donc, d'ailleurs, ad d-iniɣ, l'architecte est un poète qui pense et parle, yeɛni yettxemmim, ihedder, en construction, yeɛni yettconstruit les mots, akka? Est-ce que c'est le cas keččini, akka? En même temps, bɣiɣ aseqsi wis sin, d acu i d la relation, yeɛni, entre un poète, yeɛni, win i yessefrayen, am kečči, Ɛadel Idir, et ton métier, architecte? Donc, ayen yeɛnan l'architecture, waḥed la poésie. I snat-nsent, c'est des philosophies. Tsemma beddunt s tikta, axaṭer lukan ad neddem deg l'architecture uqbel ad nebnu axxam neɣ une construction, ilaq-aɣ tikti, ilaq-aɣ l'idée. Il faut travailler sur l'idée-nni, nexdem ɣef l'idée-nni, ad tt-nesnerni, ɣer taggara ad nesɛu asenfar neɣ un projet ɣer taggara. Kif kif, mi ara d-nuɣal daɣen ar tmedyazt, tamedyazt d lebni n wawalen. Ad nebdu s yiwen n wawal, syin akkin ad sen-ttelsaq awalen, yiwen ɣer gma-s, ad uɣalen d ifyar, ifyar ad uɣalen d iḥricen imeqqranen, syin akkin ad d-yeffeɣ usefru, aql-aɣ nebna-d asefru. Donc, d annect-a i yellan d assaɣ gar l'architecture d la poésie, s tmuɣli-w. Donc, i sin d lebni, yiwen d lebni n yixxamen, yiwen d lebni n wawal. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, keččini tessawḍeḍ quand même, tebniḍ-d, akken i qqaren, ammud isefra, adlis. Au même temps, tfukeḍ leqraya neɣ mazal? Mazal. Aql-i deg useggas wis tlata. Aql-ik deg useggas wis tlata. Donc, ɣer zdat akka i daɣen, ncallah, tu vas construire quelque chose de nouveau avec la même méthode i tessexdmeḍ i wedlis-agi. Ɣer zdat akka ad txedmeḍ, yeɛni. Ncallah. Anda aussi, deg le livre-agi amezwaru i d-tewwiḍ akka, tenniḍ-d comme quoi tewwiḍ arraz amenzu, Timzizzelt i d-texdem tmezduɣt tasdawant. Deg 2023. Anɛam. Yiwet n temzizzlin n tmedyazt. Timzizzelt-a tella deg tmezduɣt tasdawant Bercic, tis tlata. Anda i wwiɣ arraz amenzu. D tinni i d timzizzelt tamenzut ideg i ttekkiɣ, wwiɣ-d deg-s arraz amenzu. Voilà. Donc, d wid arraz amenzu deg wedlis amenzu, akken i qqaren. Akka. Adlis d wemyaru. Donc, ad smektiɣ kan imsefliden, ihi, aql-aɣ toujours d Mass Ɛadel Idir, i ɣ-d-iwin ammud isefra neɣ adlis d ajdid, ad d-iffeɣ, imi isemma Seg targit ɣer tilawt. Ma nehḍer-d daɣen, neqqel-d nehḍer-d f, yeɛni, d acu, mi nehḍer, yeɛni, f l'architecture, des mots, en même temps, votre, akken i qqaren, métier, prochain métier. En même temps, tehḍer-d, yeɛni, nehḍer-d, yeɛni, f warraz i tewwiḍ akka-yi, nehḍer-d akk, yeɛni, f leḥmala i tḥemmleḍ akka tamedyazt. Est-ce que d annect-aya akk yeɛni, i k-d-ifkan le courage, neɣ i k-d-ifkan iḥulfan belli ad tessufɣeḍ le livre-agi? D tidet, annect-a akk i d-uddreɣ akka, idemmer-iyi i wakken ad d-ssufɣeɣ adlis-a. Donc, d annect-nni i yeẓẓan deg-i leḥmala n tira akked udlis. Syin akkin yuɣal-iyi d iswi, c'est un but. Donc, seg wannect-nni akk i d-yekka lebɣi neɣ umenni akken ad sɛuɣ livre-agi neɣ ad t-id-ssufɣeɣ udlis-agi. Voilà. Anda i d-qqaren aussi, win i iketben la poésie, neɣ un poète, neɣ win i yessefrayen, yeɛni, ilaq ad yili fidèle à sa propre nature, akken i yella yakan. Est-ce que annect-agi yettɛawan, yeɛni, pour réussir deg le domaine-agi n tira? Est-ce que c'est le cas i kečči? Bien sûr, amedyaz ilaq ad yili fidèle. Ilaq ad yili akken yella yakan, axaṭer amedyaz, ayen ara d-yini, neɣ ayen f acu ad d-yessenfali, yesɛa azal ar win i t-isellen. Donc, ayen ara d-tiniḍ, neɣ abrid ara tettebɛeḍ, d netta ara k-d-inǧren tawlaft-ik ar medden. Donc, il faut pas yiwen ad yili akka, ad yuɣal ad ibeddel abrid nniḍen. Donc, ilaq ad yili ileḥḥu tout droit kan, axaṭer ayen ara d-yini yesɛa azal. Parce que akken yebɣu yili lḥal, amedyaz yesɛa azal di la société. Cbiɣ ad k-d-iniɣ, aseqsi-inu amezwar aneggaru, yeɛni, deg uḥric-agi amenzu, d acu, yeɛni, ara tefkeḍ akka-yi, le conseil i wi yellan akka à ton âge, yeɛni, jeune akka-yi, yebɣa, yeɛni, ad yessufeɣ akka adlis neɣ ad yexdem ayen i txedmeḍ akka kečči? Est-ce que, yeɛni, lḥaǧa i isehlen, est-ce que ilaq ad yesɛu le courage, est-ce que c'est une question de volonté, neɣ? Tazwara, ilaq ad nḥemmel d acu i nxeddem. Ilaq ad s-nefk leḥmala i wayen nxeddem, axaṭer ur nezmir ara ad nexdem taɣawsa ma ur tt-nḥemmil ara. Syin akkin, ilaq tabɣest, ilaq la volonté, ilaq lebɣi, Ilaq yiwen ad yessaram siwa ɣer wayen yelhan. Ilaq lxedma daɣenni, ilaq toujours ad yili yiwen à jour, ixeddem, iḥemmel lḥaǧa-nni, ad tt-yesnerni, ad yesnerni iman-is. Syin akkin, mi ara nesɛu tabɣest akk d lebɣi, ur yewɛir ara fell-aneɣ ad naweḍ ɣer lḥaǧa. Oui. Yewɛer kan ma yella nestehza neɣ nhedder d awal kan, il faut toujours l'action. Amek i txedmeḍ kečč, yeɛni, pour, yeɛni, ad téquilibriḍ, yeɛni, les études en architecture, waḥid, amek i tlemdeḍ, yeɛni, tamaziɣt akken i d-tenniḍ, xaṭer mačči d tin i teqqareḍ actuellement. Amek i txedmeḍ, yeɛni, l'équilibre, neɣ lweqt-ik, amek i tṣennfeḍ entre les deux métiers? Donc, uqbel ad bduɣ deg l'architecture, nekk lliɣ d tamedyazt i ssneɣ uqbel. Oui. Fkiɣ-as aṭas n wakud, axaṭer nella deg lycée, ur neḥwaǧ ara aṭas n wakud. Oui. Donc, fkiɣ-as aṭas n wakud i tmedyazt. Syin akkin mi uɣaleɣ étudiant en architecture, c'est le contraire. Oui. Parce que teḥwaǧ aṭas n wakud, teḥwaǧ aṭas n lweqt, aṭas n lǧehd. Ɣef waya, tamedyazt rriɣ-tt di lewqat-nni kan anda yeɛya wallaɣ, neɣ d lewqat-nni d-stufaɣ akken akka, mačči s waṭas. Voilà, donc, yal taɣawsa fkiɣ-as azal-is. C'est la poésie, neɣ s isefra i txeddmeḍ akka, tuma tu te reposes quand... Voilà, steɛfayeɣ, d asgunfu, d asgunfu. Adlis d wemyaru. Ihi akka, imsliden akken i d-nniɣ, aql-aɣ toujours d Mass Ɛadel Idir, i ɣ-d-iwin adlis imi isemma Seg targit ɣer tilawt. Donc, ihi akka-yi, ad nɛeddi ɣer uḥric-nneɣ amenzu, anda nesqerdec s telqay le contenu akkit le livre-ayi, Seg targit ɣer tilawt. D acu i tqesdeḍ, yeɛni, le titre, d acu i lmeɛna-s? Donc, ayen yeɛnan azwel seg targit ɣer tilawt, akken qqaren d azwel-is i d anamek-is. Donc, zemreɣ ad ak-d-iniɣ d akken adlis-agi, uqbel ad d-yeffeɣ, illa d targit swayes umneɣ. Ass-a yuɣal d tilawt, yuɣal d la réalité. Donc, illa d targit, umneɣ s yis. Ass-a imi d-yeffeɣ, yuɣal d tilawt. Axaṭer ttfehmeɣ kan tilawt, c'est la réalité. C'est la réalité en langue française. Taɣawsa tis snat daɣen, lukan ad nmuqel tuget n umawal i sxedmeɣ, neɣ tuget n les intitulés, isefra i yellan deg wammud-a isefra, ad naf aṭas awalen n targit lakk d tilawt. Ɣef waya i semmaɣ, donc, ɣef snat tɣawsiwin-agi. Exact. Zdaxel llan sin isefra-agi d-iheddren ɣef tilawt d targit. Anda d'ailleurs textareḍ imru, akka, pour écrire, est-ce que, yeɛni, les idées n dagla-k, yeɛni, tesxedmeḍ imru deg labaɛḍ isefra, kra isefra i txedmeḍ, d annect-a i k-yeǧǧan, yeɛni, akken i d-nniɣ, ad tdimariḍ akken i qqaren les écrits n dagla-k, s wawal-ayi i d-textareḍ akka, imru. D tidet, imru, axaṭer win yettarun, d acu i d arfiq-is? D arfiq. D imru. Arfiq n umyaru d imru. Donc, yal mi ara d-yaru, yeḥwaǧ imru-nni. Donc, ɣef waya i t-sxedmeɣ deg usefru-nni. Voilà. Tkumaṣiḍ deg la page 7, asefru amenzu, tsemmaḍ-as Abrid n yiswi-w. Anda yesɛa setta les couplets akken i qqaren, qui traitent de différents sujets. Anda tesɛiḍ, d acu i tqesdeḍ, yeɛni, deg usefru ay Abrid n yiswi? Donc, Abrid n yiswi déjà d asefru amenzu. Asefru amenzu akk i t-xedmeɣ seg wasmi bdiɣ tira. Abrid n yiswi-w, nezmer ad d-nini ahat d yiwen n yilemẓi i d-yettmeslayen ɣef ubrid ara t-isleḥqen ɣer yiswi-s. Umbeɛd deg usefru-agi, yettales-d aṭas n tegnatin di tudert-is. Yeqqar-d akkit ansi yebda, ɣef wacu i d-iɛedda, d acu i iḥulfa. Donc, anda naf seg-s leǧruḥ, imru akken i d-nniɣ, yal ass wul, abrid yiswi-w, a yemma, ayen akka, a tudert, tamedyazt, et cetera. Donc, ma tzemreḍ ad tt-id-ɣreḍ, le point. Donc, abrid yiswi-w, d leǧruḥ-iw i ineddfen, mmektaɣ-d ayen yezrin. Ass-a d ṛṛuḥ-iw i iṭaqen, yekfa wafud yettlawin, temẓi-nni ur yeshilen, tewwi temɣer d aɛwin. Nwiɣ ussan ṣeggmen, iṭarren-iw ččan tuɣalin. Imru mi t-id-yerfed ufus, mi d-yesmar i yimeslayen, yufa lǧehd-is fessus, iḥulfa d ayen lqayen. Deg wul uran s lmus, ad d-alsen lemḥayen, ammer ahat ad tifsus kra n tɛekkemt ẓẓayen. Limer ad d-yales wul, ur d-ttqadden yidlisen, d lhemm i yeddukul, imi yeččur d leḥzen, almi d-suɣent wallen, ɛyant seg imeṭṭawen, ɣef wallaɣ tuɛer tiyita, idammen deg-s kkawen. Abrid yiswi-w yessa-d s tergin, kunfaɣ ur t-fukeɣ xas ɛeddan lesnin, simmal la tedduɣ nettan yettimɣur, asif n tebɣest-iw d ayen yekfa yeqqur. A taḥnint a yemma, a taḥnint a yemma, nelḥa s wul yeṣfan, yak akka i d-negma, nexṭa i yir iberdan, lxir imi ɣ-yeggumma, d lmeḥna i ɣ-yebɣan, teggra-yi-d tuzzma, imeṭṭi d wurfan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Mass Idir. Anda aussi deg la page 13 et 28, txedmeḍ asefru yecbeḥ aṭas f tyemmat. Tayemmat ɣer win i yessefrayen, d acu-tt? Tayemmat ɣer win yessefrayen d tudert, nettat i d kullec. Asefru tayemmat xedmeɣ sin, xedmeɣ amenzu akked wis sin. Donc ad d-ɣreɣ amenzu. Ad am-d-hduɣ ccbaḥa n umeslay. Ad am-d-hduɣ ccbaḥa n umeslay, a tin ɛzizen i ḥemmleɣ. Azal-im deg wul ur yetteɣlay, idir kemm nekk ad ferḥeɣ. Sennig-m tayeḍ ur telli, tudert-iw fell-am i tt-senndeɣ. Ad semmḥeɣ deg-m d awezɣi, a tin ɛzizen i ḥemmleɣ. Yal ass ḥemmdeɣ Rebbi s idisan-iw mi kem-ẓerreɣ. S tafat-im i yecbeḥ wexxam, d acmumeḥ-im i yi-yeǧǧan ddreɣ. Mi kem-walaɣ ad kfun iɣeblan, asirem ad d-yennulfu ad kkreɣ. Leḥnana-m tezzuzun-iyi, s tikti-m ɣer zdat ad mmuqleɣ. Si lǧiha-w lɛahd ad am-t-fkeɣ, lxir-im am ass am t-rreɣ. Ma yebɣa Yillu ameqqran, ncallah iswi-w ad t-leḥqeɣ. I Rebbi deɛɛuɣ rennuɣ, deɛwessu ur tt-ttbabbaɣ. Fell-i ur yettirẓig lqut, ussan-iw di ṭṭlam ur ten-ttkemmileɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef umedyaz i d-nniɣ yecbeḥ aṭas. Yeɛni, imedyazen akk i ikettben, yeɛni, ama day deg tmurt neɣ berra i tmurt, toujours tayemmat teḥḍer deg udlis-nsen. Yeɛni, ma tzemreḍ ad d-tiniḍ i wacu akkit, am akken msefhamen akkit, win i iketben tamedyazt, ilaq toujours ad yaru f tyemmat. D tidet, tura nekk ad k-d-iniɣ s umata, mačči siwa amedyaz, axaṭer yal yiwen i iqeddcen di yal aḥric di tudert, win ara d-yaf ar idis-is d amenzu neɣ ad t-iɛawen d yemma-s. Donc ɣef waya obligé ad s-terreḍ tajmilt. Tajmilt n tyemmat ilaq ad tili. Oui. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Anda d-neqqel ɣer la page 20, 20, dayi thedreḍ-d f iḥulfan n umedyaz. Yeɛni, yaḍra amek i yettɛic Mass Idir Ɛadel iḥulfan n ddunit? Asefru iḥulfan n umedyaz, sya i wakken ad d-iniɣ d acu i yettḥulfu umedyaz. Yezmer ahat d cwiṭ seg-i, yezmer ahat d cwiṭ i d-ẓriɣ deg imedyazen nniḍen, donc c'est pas obligé ad yili fell-i akkit. Neɣ, donc, sya ad d-iniɣ amek i yettḥulfu umedyaz. Axaṭer zemreɣ ad d-iniɣ d ayen i ttɛiceɣ deg tallit n umedyaz i ttɛiceɣ, ɣef waya xedmeɣ iḥulfan n umedyaz. Tudert i turez nndama, allaɣ d wul ur ttefhimen. Temcubbak si yal tama, ussan deg-neɣ la ttkeddiden. Taṣebḥit i ɣ-d-iqublen s ṭṭlam, nettraǧu tameddit ara iwennɛen. Layas i ɣ-yeččan si tezmert, ussan fell-aɣ ttemcabahen. Ur nelli seg wid iḥemmqen, ɣer ccwal ur zeggarayen. Nedda d lḥeqq i lebda, wid iɛedlen nella yid-sen, nefka-d taḍsa acmumeḥ, xas akken jerḥen wulawen. Win i k-d-ittzuxxun s lǧehd-is, ḥṣu-t yeskaddeb. Iẓerr-d rrbeḥ d idrimen, ireffed deg yiman-is d leɛǧeb. Zzman i s-d-iheyyan nnuba, d win ara s-yesxerben lewhi, ayen i ɣef ittkel ad iruḥ, s lebɛid ara s-d-iwehhi. Win ikesben ulawen, later-is fell-as ad iḥareb. D win i d agerruj n ṣṣeḥ, yugar ula d ddheb, ssɛaya d leqniɛa, leqder d lmeɛna, d nnif ur ttruẓun idurar, yeɣleḍ wi t-yenwan d cci, s lḥerma n medden yetturar. Nettmeslay ɣef tegmat, yiwen ur yettlaɛi gma-s, nettɛuzzu tadukli, yal yiwen yeṭṭef tama-s. Nettzuxxu s wakal, anwa akka i ixeddmen taferka-s, nhedder taqbaylit, yiwen ur yessin tira-s. Adlis d wemyaru. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, akka ad smektiɣ kan imsefliden, aql-aɣ toujours d Mass Idir, i ɣ-d-iwin adlis d amaynut, imi isemma Seg targit ɣer tilawt, anda yesɛa isefra, yeɛni s wazal-nsen, cebḥen aṭas. Ad neqqel ɣer la page, yeɛni 47, anda tketbeḍ-d dayi walaɣ sefraɣ. Yeɛni, est-ce que amedyaz d ayen i yeẓra netta ur t-ẓerren ara wiyaḍ? Acu ak-d-iniɣ, amedyaz, il faut, neɣ obligé fell-as ad iwali aṭas n tɣawsiwin di la société neɣ di tmetti. Donc, c'est un observateur. Yettwali aṭas n tɣawsiwin, ɣef waya, ayen i iwala ilaq ad isefru fell-as. Mbeɛd syin akkin ad d-ifk iwellihen neɣ ad d-ifk tikta ɣef tmetti neɣ ɣef wayen i yeḍrun, ilaq ad yili s tarrayt-is kan, yal amedyaz amek i yettwali tilufa. Donc, deg usefru, ayen i ɣ-d-walaɣ sefraɣ, d ayen i walaɣ, sefraɣ-d fell-as d Voilà, en même temps, llan daɣen ayen i iɛac. Neɣ ad ḥyuɣ awal-ik, yeɛni, i d-tenniḍ kečči, d ayen i yeẓra wiyaḍ, peut-être ur sɛin ara les moyens ad t-id-inin, ad t-yaf ɣer umedyaz-nni. Dir iman-is am akken d netta. Voilà, akka. Netta yejmeɛ-d akk ayen ttwalin, ayen ttxemmimen, yerra-t d asefru i wakken. Walaɣ sefraɣ. Seg ulac yekka-d ucmummeḥ. Seg ulac yekka-d ucmummeḥ, taḍsa, tagmat, lferḥ zedɣen yal axxam. Xas tagnit teqseḥ, di yal tiqernit nmerreḥ, i nezha ma tecfam. Tura suɣen-aɣ berraḥ, terniḍ i taɣect teqreḥ, yeffeɣ-aɣ ula d sslam. Tura lehna teččaḥ, imi ṭṭbiɛa teqbeḥ i d-tessegra d ṭṭlam. Anda-tt tudert-nni, tɣab talwit-nni, neḥwaǧ-itt amer d lebɣi. Xas ddunit d lfani, nettṛebbi ccḥani i d-yettawin imenɣi. Lxir yuɣal d aberrani, ccer nerra-t d aḥeqqani, yeḍra-d uwezɣi. Tura wa yettruẓ gma-s, nleḥḥu s tkerkas, neqqar zzman diri-t. Ula d win tesɛa yemma-s, iḥṛem-it deg wayla-s, yak mi yeɣli irfed-it. Askiddeb d txidas, aqendur cuffen-as, wi d-yusan ikellex-it. Ma steqsan-d fell-ak, sraḥen-d ssɛaya-k, ad k-rebbɛen ad rennun. Ad ddarin leɛnaya-k, ad ččen ṣṣeḥḥa-k, ma teɣliḍ ad k-ttun. Imi teddiḍ s nniya-k, ḥnin ttfaqen-ak, s-yes ara k-zlun. Zik tagmat tadukli, xas ulac taduli, ur ḥussen i ugris. Tura d acu ur nelli, lḥif-nni yeɣli, ddunit tebra-d i lxir-is. Yennulfa-d wayen ur nelli, yesxerb-aɣ akk lewhi, asif ur yeɛqil aman-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nɛaged, yeɛni, isefra-inek a Mass Idir Ɛadel, s wazal-nsen, yeɛni, txedmeḍ un travail, yeɛni, s telqay. Anda dayi aussi, deg la page 52, thedreḍ-d f lmizan n tudert. D acu i tqesdeḍ, yeɛni, deg usefru-ayi? Lmizan n tudert, fkiɣ-as azwel-a i wakken ad xedmeɣ lmizan akken ttwaliɣ nekk. Donc, lmizan n tudert d asefru anda i d-fkiɣ iwellihen, c'est des conseils, s tarrayt-iw, s tmusni-w, anda tessaweḍ tmusni-w kan. Donc, akka, d tilufa i d-walaɣ, neɣ d iɣeblan i d-walaɣ, neɣ d leḥwayeǧ llant deg tudert, nekk rriɣ-tent d iwellihen. Donc, qqareɣ-d amek ad yili umdan s tmusni-w. Kra iwellihen i wid i ɣ-d-ittḥessisen, ahat ad sfaydin seg-sen. Lmizan n tudert. Idir am akken tudert ur telli, di lbal-ik err-itt tella. Faṛes-itt si tṣebḥit mi tuli, tameddit ad d-teglu s lɣella, ayen ur nemɛin err-as tili, rnu acmummeḥ s ufella, cebbeḥ tudert-ik s tlelli, asirem anda teddiḍ yella. Err lmut d ayen ur nelli, xas s waṭas i tegla. Di lmizan n tudert ur ɣelli, lḥeqq d lbaṭel d tanmegla. Yiwen talwit ad k-tt-id-iḥelli, wayeḍ ad k-d-yawi lebla. Meyyez wi k-yesferḥen iḍelli, d win ara k-iḥerzen ayla. Deg wul-ik ur ttṛebbi ccḥani, eǧǧ lxir di lǧerra-k. Tixnennas ur ttawint sani, yiwwas ad d-zzint fell-ak. Ma tebɣiḍ azal ad k-yennerni, ur teddu kan f lfayda-k, ur tettu ddunit d lfani, ur tt-tettawiḍ ɣer uẓekka-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Mass Idir, f usefru-ayi daɣen s wazal-is. Anda ad nruḥ daɣen ɣer usefru i yellan, yeɛni, très important, deg la page 55, imi tsemmaḍ Yir ṛṛay. Anda i d-qqaren, yir ṛṛay yettgalla toujours f bab-is. Akka? Akka, d tidet. Anda daɣen i qqaren-d, ṛṛay, amek i qqaren, ṛṛay lɛali, yeɛni d tamɛict, neɣ d azgen umɛic, neɣ d tamɛict. Tamɛict, akka. Akka. D acu i teqsed, yeɛni, deg usefru-ayi? Yir ṛṛay. Yir ṛṛay, ttmeslayeɣ-d ɣef umdan i itebɛen ṛṛay-is, meɛna ṛṛay-nni uzlig, ṛṛay-nni ur neṣliḥ ara akken. Uɛwij. Donc, ṛṛay-nni uɛwij, qqareɣ-d d akken itbeɛ yir ṛṛay, syin akin qqareɣ-d anda i t-yewwi yir ṛṛay-nni i yetbeɛ akken. Yir ṛṛay yečča-k. Yir ṛṛay yečča-k, yal tikkelt d lǧerḥ. Ayen i tnult iɣeẓẓa-k, mi tenwiḍ ad k-yessefṛeḥ. Lebɣi n wul yerẓa-k. Lebɣi n wul yerẓa-k, imi tiyita-s teqreḥ. I tenwiḍ yesseḍsa-k, d taḍsa yeffren teqseḥ. Yeqseḥ yuɣal d uzzal wul i yellan yecbeḥ. Asmi yella yettɣawal akken ad ken-yessefṛeḥ. Yettṣeggim-awen lecɣal xas lebɣi-s yeččeḥ. Ziɣen yecba lmal mi t-zlan d lferḥ. Lferḥ yuɣal-ak d aɣrib, udem-ik teǧǧa-t tafat. Asmi k-yeɣder weḥbib imi sser-ik yeẓra-t, sbabben-ak-d ula d lɛib d ayen ur ttɛebbint tuyat, am win ikecmen azrib yal tiyita tḥuza-t. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Anda deg wammud-ayi isefra daɣenni, ur tettuḍ ara tayri, anda tesɛiḍ, yeɛni, sin isefra, yiwen tsemmaḍ-as Lemxalaf, yeɛni, c'est un très beau poème, yeɛni, d asefru igerrzen mliḥ, mliḥ. Anda deg la page, nenna-d 67 Lemxalaf, deg la page 73, thedreḍ-d f yelli-s n leḥlal. Yeɛni, ur tettuḍ ara tayri deg, Tayri, ur cukkeɣ ara ahat yella umedyaz ur isefrawen ara ɣef tayri. Donc, imi d-temmeslayeḍ ɣef usefru n Lemxalaf akked yelli-s n leḥlal, nezmer ad d-nini d isefra i yellan d inemgalen. Lemxalaf, meslayeɣ-d ɣef tayri s wudem-nni n win iḥeqden ɣef tayri, win ikerhen tayri, iɣunza-tt, mbeɛd mi d-yesɛedda ayen i d-yesɛedda deg-s. Ma d yelli-s n leḥlal, d tajmilt i yexdem yiwen i tin i iḥemmel. Donc, c'est le contraire. Voilà, oui. Nemxalaf. Ma kemm d iṭij i d-icerrqen, nekk wulfeɣ tudert n ṭṭlam. Ur yi-tettkellix tziri iberrqen, gar yitran i bniɣ axxam. Ḥṣu iselman akk ad ɣerqen, si lbeḥr i wenfu ayla-m, ma d tizdit a ɣ-iferqen, nekk ad beddleɣ akk azmam. Tura d asefru-nni, yelli-s n leḥlal. Yelli-s n leḥlal. Tayri-m ur s-d-ufiɣ isem. Tayri-m ur s-d-ufiɣ isem, imi isem-im d asirem, tifeḍ akk ismawen. Tayri-m d tiẓgi terqem, ma yes-s ad kem-d-yeglem, d tasedda f irḥan yizmawen. Ma yella zgiɣ zdat-m, ma yella zgiɣ zdat-m, ad yekkes lhemm, ɛaceɣ ayen ḥlawen. Ma iwexxer ad yendem, ṭṭar-iw mi d yeddem, ad kkawen ifadden. Di lɣiba-m a wi m-yeḥkan, di lɣiba-m a wi m-yeḥkan, d igenni xuṣṣen-t yitran, yessa-t ṭṭlam yessewḥac. Kemm d tizirit i yeḍwan, d tajeǧǧigt yefsan, ṛṛuḥ-iw deg-m i iɛac. Ḥemmleɣ-kem d imru, ḥemmleɣ-kem d imru, xas tikwal ad yesru, imeṭṭi-s itekkes ɛeyyu. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ihi, a Mass Ɛadel Idir. Nniɣ-awen-d, yeɛni, imsefliden yesɛa isefra gerrzen aṭas, aṭas. Anda, yeɛni, je te tire chapeau, yeɛni. Tanemmirt-ik. On est ému. Hein? Donc, ad smektiɣ kan, imsefliden, aql-aɣ toujours d Mass Ɛadel Idir, i ɣ-d-iwin adlis d amaynut, imi isemma Seg targit ɣer tilawt. Ad neqqel tura, txedmeḍ deg la page 80 un dialogue, yeɛni, win imi tsemmaḍ Uccen d tsedda. D acu-tt la morale i tebɣiḍ ad d'en tirer, yeɛni? Uccen d tsedda d asefru i yellan ɣef tayri. Oui. Lameɛna ur bbaẓiɣ ara aṭas ɣef tayri-nni. Donc, da yessemlaleɣ uccen d tsedda deg usefru. Am akken tasedda tḥemmel uccen. Donc, d tayri i yellan, mačči ur tt-nennum ara. Tasedda teddukel akked yizem. Maca tikkelt-a tasedda teddukel d wuccen. Asefru ad d-yales amek i yella uddukel, amek i d-tga tella leḥmala, ayen i d-tesɛedda tsedda d wuccen, bla ccek ad tt-ikellex. C'est pas compatible, mais wacu i textareḍ, yeɛni? Bla ccek ad tt-ikellex wuccen-nni, syin akin tsumeḥ deg yizem, syin tuɣal ar yizem. Izem ur yezmir ara, ma yefka-d awal d awal, donc ur d-yettuɣal ara ar tsedda-nni, uccen-nni ikellex-as, tasedda teqqim-d d tamerẓut. Voilà. Uccen d tsedda. Wi s-yennan uccen ad iḥemmel? Wi s-yennan uccen ad iḥemmel, netta i ileḥḥun kan s tḥila. Tasedda tessufeɣ-as leɛqel seg wasmi akken i tt-iwala, maca ayen i yebɣa yezgel, izem ur yelli d menwala, limer ad iqerreb ad t-yenṭel, tayri-s tekka akkin i tḥila. Tiẓgi teḥṣa s lehlak n wuccen, izem yesɛuẓẓeg iman-is, yeẓra ulac wara t-yifen, tasedda ur tettnadi lɣir-is, maca izem yella yiwen, tasedda llant axir-is, di teswiɛt ad tt-yerhen, nettat ad teddem lqecc-is. Teẓra izem ur tt-yeḥmil ara, iwala-tt s tiṭ mačči s wul-is, twala deg-s ur d-yecliɛ ara, fell-as beddlen lehdur-is, textar ad teǧǧ tayri n tmara, ad tezhu ad tfares ussan-is, tenna uccen xas ur yeḥkim ara, ad tt-yerr d tageldunt ar yiri-s. Tasedda tesɛuẓẓeg iman-is, tewwi abrid ar yizem. Teḥka-yas i yellan deg wul-is, tenna tayri-nni ad tt-negzem, tɣil d uccen axir-is, tettɛayir deg yizem, teqqar ulac lmetl-is, ma d kečč Rebbi ad k-yerḥem. Izem yebhet yenna: Ayen yid-m i ɛaceɣ, s tayri i t-neǧreɣ, ul-iw ala kemm i yessen. Xas zemreɣ ad beddleɣ, deg-m ur smiḥeɣ, ula d kemm i t-izedɣen, kemm gar wass d yiḍ, tenniḍ-d ur yi-tebɣiḍ, anwa akka kem-ibeddlen? Awal-nni i d-tenniḍ d ssem, tameddit ad kem-tezzem, ɣur-m ad tkecmeḍ di leɣrur. Rekku ɣer wul-im yekcem, s iɣẓer ara kem-yeddem, deg-s asennan yettimɣur. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ihi f usefru-ayi akken i d-nniɣ. Donc, on termine avec, deg la page 84, tketbeḍ ay imru. D acu i k-d-yenna, yeɛni, imru deg le poème, yeɛni? Donc, ay imru, d adiwenni, c'est un dialogue, oui, gar umedyaz d yimru. C'est pour ça i k-d-nniɣ d acu i k-d-yenna. Tallit-nni mazal tedder. Igenni ibeddel ṣṣura. Adfel yessa lebḥer, yeɣleq ula d tiwwura, ṭṭir yeɛdez i uferfer, tessusem ula d berra, allaɣ ikcem-it uḥebber, tessenṭeq-it-id tmara. Imru si tnafa yekker, nekk amzun di tnafa. Deg yiman-is yeẓẓuɣer, d iman-is zdat i d-yufa, yettqlilliḥ ad d-yehder, yenna-d tagut tenfa, d lawan ad d-nesseḥḍer, kker, iɣimi yekfa. Bges i usefru ad yedder imi nekk yid-k nestufa. Ayen akk ara d-nebder ad aɣ-d-ifru tilufa, di tmedyazt ad nezder ad nefk i usugen nnuba, mkul afyir ad d-yebder kra n tedyant i negza. Anef-iyi kan ay imru. Anef-iyi kan ay imru, lmuna n tira ur tt-sɛiɣ. Nekk ifukk-iyi ususru, behteɣ deg wayen i ttwaliɣ. Aha, ma mačči d aɣurru ad ssefruɣ ayen ur bɣiɣ. Aḍris ad yuɣal d akukru, xas s lekdeb ad s-berriɣ. Anef-ak, yeɛni, s yiwen usefru, tura kan i t-ufiɣ, tellement il y a beaucoup, xilla isefra. 31 i yellan. Wayi kan tura kan i t-ufiɣ akka daya, ihedder-d f laman. Laman. D acu i tqesdeḍ, yeɛni, deg waya, anef-ak s waya? Asefru Laman, ttmeslayeɣ-d ɣef win i ikelleḥ laman, win i iteddun deg tudert-is s laman. D aya asefru, d wayi d asefru amenzu akk i t-ixemmeɣ s yiwet n lqafiya. Oui. Donc, ddmeɣ-t c'est un défi, yiwet tikkelt kan akka, nniɣ-as ayɣer ur ttaruɣ ara asefru s yiwet n lqafiya akkit. Donc, nezmer ad d-nini iɛetteb-iyi cwiya, meɛna yeqqim deg usentel. Yekfa laman, yeɛni, neɣ? Yekfa laman. Donc, win iteddun s laman di lweqt-a, d acu ara d-yawi, d acu ara d-iɣellet. Oui. Donc, amdan ileḥḥun s laman gar wid ur nuklal laman, d acu ara s-yeḍrun ar taggara. Laman. I diri-k a laman, i diri-k a laman, i diri-k ay ul yeṣfan. I diri-k ay amdan, ssegran-ak-d qeḍran, ɣeḍren-k mi k-d-ssan, tenwiḍ d usu yelhan, ddaw-as d asennan, tumneḍ mi k-d-nnan, ad k-yekkes iɣeblan, xas gen di laman. Ẓẓayet di lmizan taɛkumt i k-d-ɛebban, imi deg-k laman d tayeḍ i k-d-rnan, abrid i k-d-mlan yezwar c ucebḥan, di lfayda ma walan, ad k-d-inin d aberkan. Imi deg-k laman ɣur-k i d-stufan, ɣur-k i tt-id-ufan nniya n yimeɣban, ma tenṭeqeḍ rfan, di tsusmi-k ḍsan, di lmeḥna-k zhan, lferḥ ur k-tmennan. Ɣer tama-k zgan s wawal aẓidan, a wi k-yeḥkan d aksum-ik i ččan, d win i ten-icuban, fell-ak mḥaman, sser-ik mi s-slan ur yezgil amkan, d lemɛahda-k i rẓan, i diri-k a laman. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ihi, Mass Yidir Ɛadel. Yeɛni, akken i d-nniɣ, d ammud n tmedyazt, yeɛni taḥeqqanit. Yeɛni, c'est des très, très bons poèmes. Tanemmirt-ik. Donc, nekk ad k-d-iniɣ, wellah s lferḥ d ameqqran i d-terziḍ ass-a ɣur-neɣ. Tanemmirt. Un jeune, yeɛni, c'est un étudiant en architecture. Yessaweḍ, yeɛni, ixeddem akk isefra lqayen, isefra d tamedyazt, yeɛni, n ṣṣeḥ, d tamedyazt s wazal-is. D ayen i yeǧǧan ad k-cekkreɣ mliḥ, mliḥ f udlis-agi. Aql-ikem twalam, yeɛni, imsefliden, tḥessem-d i yisefra-ines, d isefra, yeɛni, igerrzen aṭas, aṭas. Tanemmirt-ik. Anda i yezmer, yeɛni, yiwen ad yaf adlis-ayi-inek? Donc, adlis-a atan yella ɣur-i. Di Bgayet yella ar la librairie i d-yezgan di tama n l'université n Ubudaw. Oui. Aqbu akked Tezmalt, ssmana, incallah, ad yili di les librairies. Di Tizi Wezzu ad yili di la librairie Ccix Apartir uzekka, incallah. Oui. Ɣur-neɣ dinna ar Bni Mɛuc yella di la librairie n Muḥsin, akked di la librairie Wari. Ad d-smektiɣ kan, kečči n taddart Yiǧisen, yeɛni, taɣiwant n At Imɛuc. N At Imɛuc, naɛam. D-terziḍ ass-a. Akka ɣer zdat, d acu i tesɛiḍ akka-ya, comme, est-ce que ma tzemreḍ ad txedmeḍ akka-ya, mazal tesɛiḍ akka tamedyazt-agi? Llan isefra i uriɣ mbeɛd mi d-yeffeɣ udlis-agi, donc d imaynuten. Yezmer mi ara d-rnun isefra nniḍen, yezmer ad xedmeɣ ammud wis sin. Maca taswiɛt-a, di lbal-iw ttxemmimeɣ ad xedmeɣ ungal. Oui, un roman, oui. Un roman. Syin akkin, ma yeffeɣ-d, incallah, ma yewfeq-aɣ Rebbi ad d-ssuffɣeɣ ungal, syin akkin zemreɣ ad xedmeɣ ammud wis sin. Oui. Mais ur d-xeddmeɣ ara direct ammud wis sin tura. Ungal-agi, ɣef wacu, yeɛni, akka, ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ, ɣef wacu i d-ihedder akka-ya, neɣ? Ungal atan di tazwara kan, donc d tikti kan akka-ya, d l'idée kan, mais lḥaǧa ad yilin d asugen, d asugen, donc c'est de l'imagination, akka, ad neɛreḍ i wakken ad nekcem amaḍal n wungal. Incallah, incallah, akken i truyusit, yeɛni, deg tmedyazt, ad truyusit deg wungal-agi. Incallah. Akka nleḥq-d, yeɛni, ɣer taggara n tedwilt, ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ, yeɛni, awal-ik n taggara. Awal n taggara, ad d-iniɣ tanemmirt a gma Malek, tanemmirt i la Radio Soummam ɣef tnubga, s lferḥ d ameqqran imi lliɣ gar-awen. Bɣiɣ kan ad buddeɣ adlis-a i twacult-iw, ad t-buddeɣ i baba i ɣ-yeǧǧan di ccher i iɛeddan. D tajmilt i netta, tajmilt i twacult-iw, i wid akk i yi-ssnen, i warrac n taddart-iw akked tɣiwant-iw. Ad k-d-iniɣ tanemmirt tikkelt nniḍen. Ncallah nella d ifessasen ɣef wid i d-isellen. Ssarameɣ-awen ass igerrzen. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ma nekki ad k-cekkreɣ mliḥ, mliḥ, nniɣ-ak-d, un jeune, ncallah, i yesɛan l'avenir. Kemmel akka-ya, ncallah ad truyusiḍ. Ad cekkreɣ aussi Lɛerbi i yellan la console technique, ɣer tmacinin. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt i d-itebɛen tadwilt-aya. Ar ddurt i d-iteddun, ncallah. Adlis d wemyaru. Yal win ad t-iɣren, kayni wellah d ayen icebḥen, d ayen irebḥen i tutlayt-nneɣ. D amecwar ɣezzifen kra. Deg wasmi lliɣ d amecṭuḥ, ttḥibbiɣ kra n wayen i d-icudden ar zzman aqdim. Adlis d wemyaru. Xemmeɣ mliḥ, nniɣ-as ad xedmeɣ.